Luis Vidal, emprendedor y productor musical, busca nuevos parajes en los que poder grabar piezas relajantes. Este joven ha dejado de lado la grabación de grupos musicales para dedicarse a una de sus pasiones, recoger sonidos naturales. Ahora, en estos meses, voy a seguir grabando las diferentes escenas de Cantabria, tanto en el bosque como en la costa. Y para este verano tengo planeado ir a Almería y a Murcia a grabar las playas. Entre su galería de sonidos podemos escuchar, por ejemplo, el agua de un riachuelo en mitad del bosque o el choque del agua entre las ruinas de un molino. Uno de los proyectos que también quiero hacer es tener una colección de sonidos naturales relajantes para que la gente lo escuche. Ya saben, en momentos de estrés no duden en meterse en el canal de YouTube de este joven cántabro apasionado por el sonido y desconecten de una rutina ajetreada.